Мәләвез районының Иштуган авылында туып үсеп, Юмагужа авылында гомер итүсе кадерле тормыш иптәшем, һөекле әсәебез Фәнилә Фәрит кызы Килсенбаеваның 10 август туган көне. Фәрит агай һәм Дилара апайның ишле гаиләләренә ямь өстәп, 3нче бала булып дөньяга килгән кызларына яратып, тормышта фән иле буйлап гилүсе кеше булһын дип, ошондай мәгънәле исем биргәннәр. Ысынлап та, исеменә тап килеп, Фәнилә бәләкәйдән зирәк, тырыш, уңган бала булып үсә. Һәр яһәттән әүзем, дәртле кыз бейеү түңәрәгенә йөрөй, мәдәни сараларда катнаша. 5 яшьтән ат менеп үстем. Һабантуйҙарҙа, ҡыҙ ҡыуыу уйынында, сабыштарҙа ҡатнашырға тура килде. Ғүмеремдә аттарһыҙ күҙ алдына килтерә алмай инем. Шуға күрә ҡайҙа уҡырға барырға тип бик оҙаҡ икеләнеп йөрөнөм, ти Фәнилә Фәрит ҡыҙы. Шулай да ул күңеле һәм хыялы ҡушыуынса Салауат педагогия училищеһына юллана. Бында ла тырыш ҡыҙ үҙенең бар һәләттәрен эшкә егеп, уҡыу йортоноң ҡайнап, гөрләп торған тормошона сума. Диплом алғас та Фәнилә яуланған үрҙән ҡәнәғәт ҡалып, туҡталып ҡалмай. Юғары белем алыу маҡсаты менән Стәрлетамаҡ дәүләт педагогия институтына бара. Шулай итеп, бала саҡ хыялы тормошҡа аша. Юғары белемле уҡытыусы булып сыҡҡан белгес хеҙмәт юлын үҙ районындағы боһорман тулы булмаған урта мәктәбендә башлап ебәрә. Ул барлыҡ ойоштороу һәләтен һалып, балалар менән ҡайнап торған мәктәп тормошона сума. Бер аҙ эшләгәс, Фәнилә Фәрит ҡыҙы Йомағужа ҡасабаһына күсә һәм 2нсе мәктәптә башланғыс кластар уҡытыусыһы булып хеҙмәт юлын дауам итә. Мин ошо мәктәпкә эшкә килгәс осраттым да инде ғүмерлек юлдашым ҡәҙерле Фәниләмде. Бына инде 20 йылдан ашыу иңгәйен терәшеп, тормош юлынан бергә атлайбыҙ. Өй һалып керҙек. Баҡса тултырып, емеш-еләк, йәшелсә үҫтерәбеҙ, мал тотабыҙ. Йортобоҙ йәйен сәскәләргә, ҡыш көнө йорт гөлдәренә күмелеп ултыра. Һөйөклөбөҙ бигерәк тә аш-һыуға оҫта. Беҙҙе төрлө ризыҡтар бешереп һыйлай, тип һүҙен дауам итә тормош иптәше Рифат Сибәғәт улы. Әсәнән күргән тун бескән, атанан күргән уҡ юнған тиҙәр. Ҡыҙҙары Регина әсәһе юлын һайлап, Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының филология факультетында башҡорт-инглиз бүлеген тамамлаған. Ауылдары Фидания Стәрлетамаҡ юридик колледжды тамамлағандан һуң уҡыуын юғары уҡыу йортонда дауам итә. Атаһына оҡшап спортсмен. Райондың иң көслө саңғысыларының береһе, еңел атлетиканы үҙ күрә. Район республика кимәлдәрендә үткән спорт ярыштарында әүҙем ҡатнашып, призлы урындар яулай. Уҡытыусы һөнәре ул минең йәшәү мәғәнәм тиһәм дә була. Оло бәхет. Ә тормош иптәшемдең дә уҡытыусы булыуы икеләтә бәхет. Сөнки һөнәрҙең ауырлыҡтарын да, шатлыҡтарын да коллегаларыңдан артыҡ бер кем дә аңлай алмай. Шуға күрә мәктәптең дә, йорттоң да мәшәҡәттәрен уртаҡ алып тормош көтәбеҙ, ти тормош юлдарының төрлө һынауҙарын көслө рухы, айыҡ аҡылы менән еңә белгән Фәнилә Фәрит ҡыҙы. Фәнилә Фәрит ҡыҙын яҡындары тыуған көнө менән ҡотлап, йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәрен еткерәләр. Иң мөһиме ныҡлы һаулыҡ, оҙон бәхетле ғаилә тормошо, балаларыңдың шатлығын, именлеген теләйбеҙ. Һәр ваҡыт шулай кешелекле, сабыр булып ҡал. Һин беҙҙең иң ҡәҙерле кешебеҙ, ғаиләбеҙҙең ҡото, беҙ һине ныҡ яратабыҙ, тип тамамлай тәбрик һүҙен һеҙҙең яҡындарығыҙ. Һин һорама бәхетлеме тиеп, һинең менән үткән ғүмерем. Мөмкин булһа ҡабат йәшәр инем, һин янымда булһаң һәр көнөм. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сол яҙмала, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып
seske sol yotğala yaşlıktagi kövek kıyırmen Hurama ukelmeyin metip Oylağında yine yer idip Kolay bizi şulay yaratkan bit Vakmışlarday bizi var idip Мен qotma baklayım bəxetlemin Buluğuna inin hüygenim Yıldar udap seske sol yodun hala Yaşlıktagi kövek kıyırmen Men qotma baklayım bəxetlemin Buluğuna inin hüygenim Yıldar udap seske sol yodun hala Yaşlıktagi kövek kıyırmen Hurama hüyerimi metiyip Yine hüyep uter yıldarım Yakıt nurlarında kıyanırdım Birge uçet umer yoldarım Men qotma baklayım bəxetlemin Buluğuna inin hüygenim Yıldar udip seske sol yadı hala Yaşlıktagi kövek kıyırmen Men qotma baklayım bəxetlemin Buluğuna inin hüygenim Yıldar udip seske sol yadı hala Yaşlıktagi kövek kıyırmen Rayonun Respublika kemerlerinde ötken spor yarışlarında aydın katlaşıp Rizla urunlar yollayıp Kıtılsız günleri 10 yılın gelişe onağının tihende bula Olu dağıt Turmuş iptaşının da kıtılsı buluğu ikilerde dağıt Çünkü günlerinin ağırlıklarında, şakıtlarında Kalye kılavuzlarlarda Neyinde anlay olmayı Şuma gürenliklerinde yurtsun da meşakatları da alıp Turmuş iptaşının Turmuş yıldarının tüm yapılanların Ürünler rızkı alıp hakkını bəxetlemin Buluğuna inin hüygenim Yıldar udip seske sol yadı hala Yaşlıktagi kövek kıyırmen Yıldar udip seske sol yadı hala Yaşlıktagi kövek kıyırmen Yaşlıktagi kövek kıyırmen Yaşlıktagi